Ӕндӕр фӕндагыл, зӕгъӕм, фӕстӕмӕ куы раздӕхин, мӕ цард афтӕ уӕвӕн нӕй, фӕлӕ, зӕгъӕм, ахӕм гӕнӕн ис, ӕмӕ, зӕгъӕм, иу ӕхсӕрдӕсаздзыдмӕ раздӕхтӕ, мӕ уӕддӕр мӕ гӕсгӕ фӕндагыл рацыдаин афтӕ. Фӕндыди мӕ цы уынын ӕмӕ мӕ зӕрдӕйы цы хъуыдытӕ и, уыдон гӕххӕтмӕ рахӕссын. Ӕмӕ мӕ чи зыдта, уыдоны цардӕй мӕ цы хъуыди, зӕгъӕм, фӕлгонц равдисынӕн, уыдонӕй спайда кодтон. Тынгӕй-тынгдӕр зӕрдӕ ӕхсайдта гӕххӕтмӕ. Ӕмӕ мӕхӕдӕг цы бавзӕрстон, уӕлдайдӕр мӕ прозӕйы фыссингтӕ систы, иууылдӕр мӕхи цардысты. Адӕймаг йӕхӕдӕг цы бавзары, йын свӕййы сфӕлдыстадон кусӕгӕн бындур, стӕй йӕхи цард ӕмӕ кӕимӕ фӕкусы, кӕимӕ хъомыл фӕкӕны, уыдон цардӕн свӕййынц бындур йӕ нывгӕнӕгӕн дӕр, фыссӕгӕн дӕр, цыфӕнды сфӕлдыстадон кусӕгӕн дӕр. Сфӕлдыстадон кусӕгӕн йӕ курдиатӕй аразгӕ у. Цӕйбӕрц курдиатджындӕр уа, уыйбӕрц ирддӕрӕй ӕмӕ арфдӕрӕй равдисдзӕн йӕхи цард дӕр, стӕй кӕй цард равдисынмӕ хъавы, уыдон цард дӕр. Адӕймаг цыфӕнды уавӕрты куы бахауа, ӕппӕты хуыздӕр уавӕрты куы уа, кӕнӕ та ӕппӕты ӕвзӕрдӕр уавӕрты куы уа, уӕддӕр аивадӕн бындур вӕййы адӕймагӕн йӕхи цард. Тыхми кӕнын нӕ хъӕуы, йӕхӕдӕг куы нӕ агура музӕ йӕ ӕсхонӕм, уӕд ын тыхмигӕнӕн нӕй, тыххӕй не рцӕудзӕнис. Зӕххыл нӕ цӕуын ихыл, сӕрсӕфӕн былгӕрон тигъыл, карды ком ӕрдуйӕ хидыл, разылди куырой мӕ хидыл, сбадт къуымбил фӕздӕг мӕ сӕрмӕ, фӕлӕ раздӕхын йӕ сӕрмӕ чи хӕссы, цӕуын, хъуызын, ницӕмӕ дарын мӕ зын. Зонын, судздзынӕн кӕддӕр, ӕз цӕуын, цӕуын уӕддӕр, рухсӕй талынджы бӕстӕмӕ, нӕй мӕ раздахӕг фӕстӕмӕ. Мад алкӕмӕн дӕр зынаргъ у, алкӕмӕ дӕр йӕ хи мад ӕппӕтӕй хуыздӕр кӕсы. Мӕнмӕ дӕр мӕ мадӕй хуыздӕр сылгоймӕгты хсӕн ничи кӕсы. Чи зоны, мӕнмӕ тынгдӕр фӕлмӕндӕр цӕстӕй касти афтӕ. Уый тыххӕй мӕ куы марди, уӕддӕр афтӕ загъта, мӕнӕн дам ӕй ӕхсӕв ма схъӕр кӕнут, зӕгъгӕ, дӕр ма мӕ мӕт кодта. мӕлгӕ-мӕлын дӕр. Мӕ ныййарӕгӕн йӕ ӕнгуылдзтӕй кӕцыфӕнды куы фӕрӕхойа, уӕддӕр ӕмхуызон рыст кӕнынц. Хистӕр ӕнгуылдз у ӕви кӕстӕр ӕнгуылдз у, уӕлдай дзы нӕй. Мӕ мад ахӕм адӕймаг уыдис ӕмӕ алкӕимӕ дӕр ныхас кӕнын зыдта, стӕй зындӕр уавӕрты нӕ уыди, ахӕм уавӕрты бахауди, фӕлӕ дзы зӕрдӕ цӕмӕй бамӕгуыр уа, ахӕм ныхӕсты никуы фехъуыстон. Дар-иу дӕ зӕрдыл, мӕ кӕстӕр ӕдзух, хистӕрмӕ раздӕр нӕ фӕдӕттынц къух. Ноджы ма ӕгъдӕуттӕй ахӕмтӕ зон, Ирмӕ куыд кӕстӕрӕй нуазгӕ уыдон. Хистӕр ӕрбацыд, дӕ бынатӕй сыст, кусыс, фӕуадз уӕд дӕ цыфӕнды куыст. Намысӕн аргъгӕнӕг макуы у сомӕй, дзур-иу хӕдзармӕ нӕлгоймаджы номӕй. Хорзы ӕвзӕрӕй кӕмдӕриддӕр хатт зонын иронау ирон лӕгӕн кад. Уӕндӕг сылгоймӕгтӕ зӕдтыл нымад. Се хсӕн ӕппӕты уӕлдӕр ӕвӕрд мад. Хъусын ныййарджытӕм алкӕйы хӕс, уыдоны фӕндиаг, мах фӕндиаг рӕз. Зондджын адӕмӕй чидӕр загъта, сывӕллӕттӕн, дам, фыссын хъӕуы, хистӕртӕн куыд фыссыс, афтӕ, ӕрмӕст хуыздӕр. Уый тыххӕй ӕмӕ сывӕллӕтты тыххӕй чи фыссы, уый хъуамӕ йӕ сабидуг ма рох кӕна. Цы карӕн уыдтӕ мӕ цы карӕнимӕ дзурыс, дӕхӕдӕг дӕр хъуамӕ уыцы кары дӕхи сӕвӕрай. Афтӕ нӕ уыди, фӕлӕ Рӕстдзинад-ы фӕкуыстон, стӕй мӕ молодой коммунист редакторы скодтой, стӕй уӕд Мӕскуымӕ ахуыр кӕнынмӕ ацыдтӕн, мӕ куыстытӕн уӕд мын куыст нӕ уыдис мӕ дамал, мӕнӕ обкомы акусмӕ уым дӕр акуыстон, стӕй мӕ радиойы хицауӕй арвыстой, стӕй та ногдзау фондз куысты уыдтӕн мӕ цал азы рацыди, уже ӕртиссӕдз азмӕ фондз куысты афтӕ бирӕ у. Ӕмӕ ӕппӕты зӕрдиагдӕрӕй мӕ ӕхсызгондӕрӕй кӕй ӕрымысын, уый у рӕстдзинад. Рӕстдзинады фӕкуыстон 11 азӕй фылдӕр, ӕмӕ ахӕм адӕммӕ ӕхсӕнмӕ бахаудтӕн, ӕмӕ дзы уыйбӕрц хорздзинӕдтӕ базыдтон мӕ царды, ӕмӕ дзы абон дӕр пайда кӕнын. Уыдон ахӕм хӕларзӕрдӕ адӕм уыдысты, ахӕм цӕстуарзон адӕм уыдысты. Ӕрдз у ахӕм диссаг у, ӕмӕ куы ацӕуынмӕ иунӕгӕй куы баззайын, ӕппындӕр куы никӕйы фӕуынын, ӕппындӕр куы никӕй ныхас фӕхъусын, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр фӕндаг, быдыр, хъӕд, бӕлӕстӕ, зайӕгойтӕ, уыдон ӕхсӕн адӕймаг мӕнӕ цыма ног райгуыры ӕмӕ хъуыдытӕ афтӕ кӕрӕдзимӕ цыфӕнды йедмӕ дӕр фӕкомкоммӕ ус ӕмӕ дзы сӕры февзӕры цыдӕр диссаджы хъуыды. Ӕвваст ӕппындӕр уымӕй размӕ хъуыды кӕуыл нӕ кодтай, ӕмӕ афтӕмӕй хъӕдмӕ-иу арӕх цыдтӕн, Дӕлӕ-иу ӕрдонмӕ ацыдтӕн ӕд автобусы, стӕй уым рахызтӕн фистӕгӕй быдыртӕ ацыдтӕн дӕлӕ Даркъохмӕ, Кӕрдзынмӕ онг ӕмӕ уым фӕндагыл, уым Къобосты хъӕд ис, уым мӕхӕдӕг нӕхи, нӕхи хъӕуы зӕххытыл цу ӕмӕ диссӕгтӕ мӕнӕ ӕмӕ та фыс-фысмӕ сӕ дыккаг бон лӕмбынӕгдӕр. Афтӕмӕй ӕнӕхъӕн чиныг райгуырди ӕрдзимӕ иунӕгӕй, зӕгъгӕ, ахӕм йӕ мидис сӕйрагдӕр ахӕм у. Ӕмӕ адӕймагӕн, ӕвӕццӕгӕн, ӕрдзы сфӕлдыст кӕй у, уый дӕтты ӕрдз хъарутӕ дӕр, сфӕлдыстад дӕр ӕмӕ алы ран дӕр. Диссаджы кӕрдӕгджын тъӕпӕн. Рагуалдзӕгӕй фӕстӕмӕ йыл фосы къах нӕма ӕрӕнцад. Цӕвӕджы фӕд бӕрӕгыл нӕй. Уыдзӕн астӕумӕ кӕрдӕг загъдӕуы, фӕлӕ ацы кӕрдӕг ронбастӕй дӕр фӕуӕлдӕр. Ӕппӕты диссагдӕр та йӕ дидинджытӕ сты. Дзӕгъдзӕгъӕгтӕй зӕгъын, сӕ цыппарсыфон сырх-сырхид сӕртӕ хӕрдмӕ ивазыныл нӕ ауӕрдынц. Бӕстӕ иууылдӕр сырх коцора фестад. Цъӕх-цъӕхид кӕрдӕгӕй ӕнахуыр ӕрттывд кӕнынц. Кӕцӕйдӕр рог дымгӕ ӕрбакодта, цалдӕр дзӕгъдзӕгъӕджы мыл сӕхи ахафтой, сӕ сыбар-сыбурӕй мӕм райхъуыст. Дзӕгъӕлы дисы бацыдтӕ, махӕн нӕ цӕрӕнбынат ӕдзухдӕр ам уыд. Курдиатджын куы уа адӕймаг, уӕд къуындӕг уавӕрты кусын ӕй нӕ фӕнды. Фӕнды йӕ уӕрӕхдӕр йӕ базыртӕ батилын ӕмӕ бӕрзонддӕрмӕ стӕхын. Ӕмӕ уыцы хъуыддаджы тӕлмац кӕнын дӕр ӕххуыс у. Тӕлмацтӕ тынг бирӕ скодтон, уыйбӕрц тӕлмацтӕ скодтон, иу ӕрмӕст пьесӕтӕ стӕлмац кодтон иу ссӕдзы бӕрц. Ӕмӕ сӕ фылдӕр ирон театры ӕвӕрд ӕрцыдысты. Шекспиры сонеттӕ иууылдӕр ратӕлмац кодтон, мӕ уыдон дыууӕ дӕр хицӕн чингуытӕй рацыдысты иронау ӕмӕ уырыссагау Мӕскуыйы. Ӕмӕ бирӕ ныффыстон рецензитӕ чингуытыл, прозаикон, поэтикон чингуытыл. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ Советон дуджы хуымӕтӕг адӕймаг кадджын уыди. Кадджындӕр уыди бирӕ ныртӕккӕйӕ. Ныртӕккӕ та фылдӕр адӕм кӕсынц цардмӕ мулчы цӕстӕй. Кӕцӕй цы пайда райсон, удыхъӕдӕй фӕмӕгуырдӕр стӕм дзӕвгар. Ӕмӕ лӕг цыфӕнды мулк ӕмӕ исджын куы уа, фӕлӕ удыхъӕдӕй мӕгуыр куы уа, уӕд ӕй хъӕздыг схонӕн нӕй. Мӕ та, ӕвӕццӕгӕн, фӕзындзӕни хуымӕтӕг адӕймаг йӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕгдӕр кӕмӕн уа, ахӕм лӕг. Ӕмӕ мӕнӕ ӕдӕг куыд фысти, Подымется мститель суровый, и будет он нас посильней. Зын у цӕрын. Зын у цӕрын, уый тыххӕй ӕмӕ хорзӕй цы уыдис, уыдон рохгӕнгӕ цӕуӕм, ӕвзӕрӕй цы ис ӕдде, уыдон та исӕм мӕнӕ нӕ къухтӕ парахат ныххӕлиу кодтам афтӕмӕй. Нӕу мӕ бон ӕнӕ Ирыстоны. Мӕнӕ ам дӕр мӕхи уазӕгыл нымайын, иууылдӕр мӕ зӕрдӕ хъӕуимӕ дзуры. Ерма мын ахӕм фадат кӕй зӕгъӕм, мӕ хӕдзар мӕхи нал у, фӕлӕ мӕ хӕдзар мӕхи узӕгӕ уӕд ацӕуин ӕмӕ цӕрин, цы бонтӕ ма мын баззад, уыдон арвитин нӕ хъӕубӕстӕ, мӕ уарзон сыхӕгтимӕ, кӕимӕ схъомыл кодтон. Бирӕтӕ дзы нал сты, фӕлӕ ма дзы чи ис, уыдон сӕ фӕстагӕттимӕ мӕ цард сырдтивид, афтӕ мӕм кӕсы.